mungga hpe rai n hkaw tsun ai hkying de da ai, jahkring mi kyu hpyi su shang ga, tsaw chyim yu ai re. Ninawe mare hpe hpung masha ni myit masin kraw lawang kaw nna akyu hpyi shang ai shaloi, Karai Kasang shat shakawt mauhpa shapyit shatai lam, labau hta, mungga hta mu lu re. Tsaban 19, 21, ndai laman ni hta e mada yu ai shaloi, Switzerland mungdan gaw akyu hpyi ai, galoi matut n di ai, shachyam nga ai shaloi, shaning 100 ning laman hta, mungkan jinghpraw sinna dingdung ninda mahkra, mahku nsen woi ai lam nga timung, Switzerland mungdan hta pala hkyep langai mi pyi n shang ai simsa lai wa sai, ngu labau hpe mungkan ting hput la nga re. 2011 ning tsunami myit mada byin ai ten hta, radiation byin ai ten hta, anhte simsa ai hku na akyu hpyi ai, dai san shan shapran ai. Matut na anhte dai ni mungkan hta n sit n sa ai lam, anhte myit mung kaw na hkawt, machyu pala lam ni hpe anhte hkrit tsang ai lam nga nga re. Karai Kasang gaw lam shagu hte hta, shi sharawng awng ai magam gunli hta simsa ai lam, anhte mungdan masha ni hkap la yu ga, manit masum simsa ai hte anhte akyu hpyi ga.